Nhial Nyalaŋ ɛ guic ɛ la ɣöö ba kɛ lath kä position ni diaal di ca woc tɔ. Dɔ̱ŋ mi wakä wä ka̱m mi wä Gatluak mi wëë wiaa kuäär in di̱i̱t ɛ ba ciek ɛmɔ woc. Then dɔ̱ŋ bi mac jaŋ gɛr bɛ Gatluak guɔ̱ɔ̱r. Then i̱ yɔ̱ɔ̱ŋ gua̱a̱n la yio̱w kɔn ɛ cam kɛ thi̱n. Dɔ̱ŋ bi wen i̱ nyɛ nhial nyɛ guic thi̱n kiɛ bi wen i̱ ram ɛ guur nyɛ nhial nyɛ guic ɛmɔ. A kɛ ɣöö tuut bɛ tekä ɣa̱ di̱t thɔ̱ŋ ɛmi kä parliament. Dɔ̱ŋ bi com ni kɛ nɛ buɔ̱m buɔ̱m ɛ tɔ̱ wanɛ mɔ. I̱ yɔ̱ɔ̱ŋ ɛn security dɔ̱ŋ ba wä ka̱m Wupu. I̱ yɔ̱ɔ̱ŋ ɛn secretary dɔ̱ŋ ba wä ka̱m wur mac jɛ ŋa̱t dɔ̱ŋ ba wä ka̱m Komo. Then ɛn kɛn bär yɔ̱ɔ̱ŋ dɔ̱ŋ ba wä ka̱m ni kɛ mɛ cual security. Ni piny thɔŋ ɛ nɛ dhiec kɛn nhial ɛmɔ bi kɔn ba gɛ̈k ɛ kɔn diaal. Ɔ guic kɔn ɛn täämɛ kɛn la̱t ɛ tɔ̱ mi wä kɛ wä ben. Ɛn Turuɛ derɛ cam kɔn i̱ ciaŋɛ dɔ̱ŋ ba ka̱m Nyalaŋ nyɛ guic bɛ kɛ la̱th piny ɛn ti diaal ɛ tɔ̱ kiɛ ba Nyalaŋ nyɛ guic ka̱m. Mɛ yual i̱ pay nanɛ kiɛ bi ti gat ɛn guuri Nyalaŋ nyɛ guic bɛ luny piny bɛ ben kɛ Turuɛ derɛ bɛ wec kɛ liw bɛ pa̱a̱r. Bɛ kök kɛ liw bɛ pa̱a̱r bɛ yuɔr piny. Ɛn kök ɛ yɛ kɔn nyan ni nɛ kɛ Gambɛl mɛ näk buɔth kɔn kɛ yɛmɛ. Dɔ̱ŋ ba nyan ni piny bɛ wä ni piny ɛmɔ. So ɛn täämɛ ruac ɛmɔ ja beni kɛ kɛnɛ wɛrɛ wɛ tɔ kɛnɛ wɛrɛ wä tɔ kɔŋ ni tek a luaat ruɔ̱n tɔni kɛnɛ tin kɔŋ ti ba mat thin tɔni a kuäär tin kɔŋ. Then dɔ̱ŋ bikɛ wä lɛt a gɔaa bikɛ lɔcdan luäŋ ɛ ci Gambɛl ɛ bi lɛ tɛl lia̱a̱. Ko̱ ram ɛ bi na näk ɣɔ̱run ba guɔ̱ɔ̱r min mapi mɛn i̱ gua̱a̱c cɛ lɛny thi̱n ɔ. Ɛ wen i̱ kɛ kieny ɛ ba ji̱ kieny jiök kap ɛ jɛ nɛy. Ɛ wen i̱ni kiɛ wen i̱ni ba kɛ jiök kap ɛ jɛ nɛy ram. So yɛn a lockun ci diɛɛr pal a lockun piny kɛ ɣöö mi wä Gubay a ben kiɛ Gamgama. A nɛ wä rɛw te tekɛ gal Tut Nyalaŋ ti. Bikɛ ti gɔw wä lat kɛnɛ nɛy ti bi gal luaar wuɔ̱n kɛ wä kuany tɔ. Cäŋ ɛn ca ciek ɛmɔ woc ɔ. Bikɛ ben mat bi kumɛ ba moc kɛ power mi di̱i̱t. A ram ɛ i̱ raan näk dee wec ɔ ba yiëk cuŋ nhiam nɛɛni diaal i̱ Gambɛlɛ ba yiëk bar nhiam nath. Kööc kɛn ci kɛn a bi a näk kä bi kɛn a ŋɔc ɛ tɛl tɛl guic kɛ kɛ cɛ raan näk kä ca käp. Täämɛ rööli ti a bi beni bi ɛ kɛc ɛ cäŋ ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ yɛn ji̱ Mɛrkɛ mɛ dɛdɛ kɛ ji̱ Canada kɛ ji̱ Europe kɛ ji̱ Australia. Ti la wä piny ti bi bar te kɔɔrun ɛ gäm gäm nɛ gäm gäm go̱o̱rɛ ni gua̱a̱m ɛ cia wä thi̱n ɔ. A go̱o̱r kɔn ɣöö bɛ bakɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn ti diaal tɔ. Kɛ ɣöö bɛr ɛn täämɛ cikɛ ku go̱o̱r yɛn ji̱ Mɛrkɛ mɛ kɛ ji̱ Canada kɛ ji̱ Europe kɛ ji̱ Australia. Kɛn ji̱ kɛn ku go̱o̱r wi̱c ɛ tääk guur kɛn kɛ pam pam nɛ bek kä Mɛrkɛ mɛ banɛ näk bi nɛ cie man i̱ wiee. So kɔn go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ rɔ rialikä dee wɛɛdan banɛ ruli bakɛ rialikä kɛ do̱o̱r diaal kɔŋ tɔ̱tɔ̱. Aŋ ɛ luaat ruɔ̱n mi wee wee a kuäär ɛn di̱t ni jɛn. Ba guɔ̱ɔ̱r ɛ ram ɛ te kɔɔr ɛ Tut Nyalaŋ ɔ. Kiɛ ram ɛ te kɔɔr ram ɛ second kä Tut Nyalaŋ bɛ wä kɔɔr. So ruac ɛmɔ go̱o̱r kɔn ɛ gɔaa kɛ ɣöö banɛ kɛ rialikä nɔ. A mac jaŋ gɛr a rial rɔɔkä mi jɛ ram bi Gatluak Ruɔ̱n guɔ̱ɔ̱r kiɛ ran Tut Nyalaŋ bi Gatluak Ruɔ̱n guɔ̱ɔ̱r ɔ. Then ni yɔw dɔ̱ŋ bi mac jaŋ gɛr bɛ ben piny bɛ ben kä diɔ̱ɔ̱k naath bɛ wä ko̱o̱m ɔ bɛ ben kä ŋuan naath bi ba̱r kulɛ wä. Kɔn banɛ rɔ rialikä gɔaa cia ŋa̱c ɛ gɔaa. Ruac ɛmɔ la̱rɛ jɛ la̱rɛ ni ji̱ pa̱a̱t ɛmɛn te Nyalaŋ. Nyɛ nhial Nyalaŋ nyɛ guic thi̱n kɛnɛ Tut Nyalaŋ ɛ ɣöö congratulation ɛ ɣöö ya yɛ moc nɛ wɛrɛw. Kɛ la̱rä pa̱a̱t ɛ Gatluak Ruɔ̱n la̱rä jɛ malä mi di̱i̱t kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn lɛt ɛ gɔaa kɛ pa̱a̱t ɛmɔ mɔni kɛ kɛn pa̱a̱t ni kɔn da̱a̱rɛ ɣöö kä Gambɛlɛ. Thilɛ kɔn pa̱a̱t ni da̱ŋ di̱t kɛn da̱ŋ di̱t. Kɛn nɛy tɔ̱ni pa̱a̱t ni tɔ̱tɔ̱ a bikɛ lɛt ɛ gɔaa rɛy wec kä Gambɛlɛ. Thilɛ mi bi rɔ cuän rɛydiɛn. Kɛ ɣöö yɛn Nuääri diaal kiɛ yɛn Muɔ̱cjaŋgɛri diaal kiɛ Kumäni diaal kiɛ Wuponi diaal kiɛ Bɛr diaal ɛ lockun tɛth. Kɛ ɣöö mɛ bi benɛ ɛ yɛn gɔɔy Gambɛlɛ. Ɣöö kɛn kɔn dam mi niööni ti la luɔc kɛ yio̱o̱kiɛn kä Addis cakɛ bi luɔc kä Addis this time ba la̱t ni kɔn dam mi niööni kä Gambɛl. Ba la̱t ɛ la wec mi di̱i̱t wec mi gɔaa. Okay. Ba la̱t ɛ la wec mi gɔaa mi ce̱t ni kɛ Addis kiɛ ce̱t kɛ wi̱i̱ diaal kiɛ Awasa kiɛ wec wi̱i̱ diaal kɔ̱ŋ ti gɔw kä Ethiopia. So banɛ lɛt, canɛ lɛt wi̱c. Yɛn ji̱ America mi guur raan a go̱o̱rä bɛ investment lat bɛ rɔ lat building mi bɛr bɛ rɔ bɛ wä kɛ invest bɛ rɔ invest ba moc kɛ gua̱a̱c lɛt a building den a mɔ thi̱n. Kɔn go̱o̱r kɔn lat a wɛɛdan banɛ invest kɔn ji̱ America mɛ ba raan jiök ta̱a̱ kɛ yio̱w ti million 2. Muɔc ɣä million tin kɔ̱ŋ bäk ba yu mat kɛɛl bi duel mɛ bäär ɛn tekɛ 20 floor kiɛ 30 floor bi cu la̱t. I̱ yɔm mi kua wä jur ba yio̱w kumɛ yu luɔc jɔk thi̱n. Ɛ investment ɛn ɛmɔ thilɛ ram bi däk mi wee pa̱a̱t ɛ gɔaa. Kä täämɛ yɛn kɔn a loc kɔn a lockun ci diɛɛr kɛ ɣöö wa̱a̱ mi gɔaa lat ɛ Gambɛl ɛ dɔ̱ŋ bi bɛr ɛ nyuun ma thilɛ bäär mi bi na nyuun canɛ lɛt ɛ la ɣöö ɛ ciëndan. Thilɛ kɔn gua̱a̱k wä na thi̱n kɛ ɣöö jɛn la dhɔran ɛ dap kɛ na thi̱n pi̱th na thi̱n. Thilɛ gua̱a̱k bi kɔn thi̱n dap kɔn ɛ Gambɛl bäär mi jɛn tëë gua̱a̱k bee thi̱n bɛ gua̱a̱k bee thi̱n ɔ bɛ lat. Kɛ ɣöö kɛn Nuäär thilɛ gua̱a̱k bäkɛ thi̱n bäkɛ kɛ kɛn Gambɛl. Bar bek kɛ Gambɛl nɔmɔ. Wupö bek kɛ Gambɛl nɔmɔ ɛ Kuɔmä mɛ Majaŋgɛr bä kɔn ni ɛ gua̱a̱k kɛl ɔ. Gua̱a̱k go̱o̱r bar ɛ bɛ na naŋ thi̱n a mɛt ɛ lar ɛ gua̱a̱k mith. Jɛn bar kɛn bɛ diaal ɛ tekɛ mɛr kɛmɛ ti. Bäkɛ kɛ ciö nɛɛni ti naath. Mi lo̱k kɛ rɛp ɛ ji̱ South Sudan. Ɛŋu bikɛ kɛ ciötkiɛn ɔ? Ɛ tëë mi cualɛ Ga̱a̱c Gua̱a̱mɛ ɛ Bar kä cualɛ Wä Jul ɛ Wä Muɔt. Tëë mi ɣɔ̱ŋ mɛ cualɛ ŋuɔ̱c mɛ la kɔn ku la go̱o̱r ɛ näk na mɛ cualɛ Wä Jiök Gilɛ. Cualɛ Ga̱a̱c Dɛŋ. Ok. Cɔalɛ Ga̱a̱c Dɛŋ Bol. Mɛ ŋɔ̱ŋ ɛn a yɔn ɛn ɛ i̱ rɛpɛ ji̱. Bek kɛ ciöt Ga̱a̱c Dɛŋ Bol nikɛ. Ɛ kɛ ci na ŋɔ̱ŋ gat. Ok. Ni bar ya guay cɔalɛ Tut Gay. Kä cɔalɛ Wä Jiö. Ji̱kɛ Tut Gɛyni. Kɔn ci ruany nyuun ba̱rɛ na cɛ nyuun mi tɛɛ gua̱a̱k go̱o̱rɛ ɣöö bɛ wä thi̱n. Bɛ yi̱k wä thi̱n. Ma bɛ yi̱k wä thi̱n jɛ na bi nyuun. Ɛ täämɛ kɛn ni̱n ɛ ti kɛn ci biɛt thi̱n kɛn ci biɛt tɔ kɛ ɣöö bar mi cɛ biɛt ŋa̱cɛ jɛ tëë plan mi lɛtɛ. Dee yɛn a go̱o̱ri mɛ cɛ biɛt a mi cikɛ biɛt. Dee yɛn a te top top rɛydiɛn a ŋu bit kɛ kɛyɔ. Dee yɛn kɛ go̱o̱ri dee yɛn guäthkiɛn a go̱o̱ri. Mɛn bit kɛ ba̱a̱r kɔn nɛy ni ŋäc ba̱a̱r a gɔaa mi ba̱a̱r biɛt. Ɛ cɛ kɛp a rot. Ɛ la ŋa̱c yɛ jɛ a ɣöö tëëkɛ plan mi di̱i̱t mi bi tuɔɔk kä kɛ. Lapɛ ka go̱o̱rɛ top top yɛn nɛy diaal tekä Ethiopia. Lapɛ mɛn lät kɛn ɛ plandiɛn lät kɛn lapɛ ja go̱o̱rɛ. Kɛ mi cikɛ biɛt kɛn bɛr a ɣöö bikɛ na näk, bi tëëkɛ gua̱a̱th bikɛ pɛl thi̱n mi bikɛ na näk thi̱n. Lapɛ gua̱thkiɛn a go̱rɛ täämɛ yikɛ biɛt kɛ kɔɔr juɔ̱ɔ̱ŋ rɛw. Go̱rɛ gua̱thkiɛn gua̱a̱th cikɛ rɔ cuɔt thi̱n. Cia ŋa̱c. Ɛn do̱ŋ refugee Sudan ɛmɛ ɛ kɛ guɔ yial kɛ jɛ i̱ refugee Sudan ŋa̱ckɛ kɛ buɔk ɛ refugee kä Sudan. Ma mi tëë gua̱a̱c kɛ rɔ ben kual thi̱n tëë mun mi ci kɛn ɛ ka̱m ni kä Sudan ɛ wal. Ɛn Gambɛl ɛ Sudan ɛ gua̱a̱ mi dɔ̱ŋ kual ɛ go̱o̱r ɔ. Mi ɛ wee ya liam kä buny ɛ buɔ̱ny. Ma ɛ jɛn gua̱a̱c ɛ te kɔn thi̱n ɛ wal. Tɛ gua̱a̱ mi ku kɛn lɛ go̱o̱r wä na thi̱n. Nyiŋ thɔɔk Sudan. Ŋäckɛ diɛŋ ka̱n mɛ tekɛ däp däp kɛ kɛ yɔ kɛ näk nath. Kɛ thɔɔk kɛn diɛŋ ka̱n ŋäckɛn luɔt. Mɛ te lo̱l ni kiɛɛr ɛ ŋɛp ŋɛp kɛ jɛ mɔ kɛ go̱o̱l lätni kɛ ɣöö kɔk ɛ ciɛ mani kɛ dup ti go̱o̱l ɛ kui̱c ɛ luɔtdiɛn. Gua̱a̱ bɛ yɛn thi̱n ɔ. Ɛ cäŋ yɛ la̱t wä jek run bɛ la̱t kun ŋa. Ɛ ŋa bɛ la̱t yɛn jɛ kɛɛl. Kä ba näk run raan. Ɛ gua̱a̱ mi bɛ go̱o̱l la̱t thi̱n. Lo̱l cɛ guic nɛy diaal kä Sudan, nɛy diaal kä South Sudan, Nuääri diaal. Cɛ ŋäc ɛ ɣöö ɛ jɛn kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok te ŋam ŋam mɔ rɛy naath. Kui̱c yɛ. Ɛŋu yɛ rɔ käp cuɔ̱ŋ ɛ Gaa Jiök diaal yɛ rɔ käp cuɔ̱ŋ ci raan ruac ɛ ɣɛp ɣɛp ɛ tääm. Ɛ kun puɔc ci lɛ ben nhial ɣɔn tääm ɛ lar ɣöö ruac ɛ ɣɛp ɣɛp kɛ naath. Jɛn lo̱l ɛŋu ni jäl ɛ tɔ tëë däp däp ɛ cia moc kɛ gua̱a̱ bia tɔ̱w thi̱n ɔ. Riɛk Ga̱a̱c Kok ja̱ thi̱n gua̱a̱ mi bɛ biɛt kɛ ni̱n ɛ ti. Thilɛ gua̱a̱ bɛ wä thi̱n go̱l. Kɛnɛ ŋuan ɛ ti kɛn dee däp däp rɛy nath. Kɛ ŋuɛn mi tui̱ la na la Nuääri a nak ɛ gua̱a̱ mi bɛ lar i̱ ɣöö i̱ ba lɛ wä jek cäŋ ɛ dɔ̱ŋ i̱ pal i̱ jɛ ba ruac. Kɛ yɔw a ja̱ŋ näk bikɛ wee i̱ nɛy di näk ja̱ŋ kɛ ŋa̱n. Tëë däp däp thɔŋ ɛ mi bä. Cia liŋ ni kɛ ŋa̱t ɛ wut ɛ cual ɛ Kok Ruɛɛ jɛn ci biɛt ɔ. Cia ŋäc la ɣöö na ci na miɛɛr. Kä ja̱a̱ŋ ɛ te cikɛ loc ciɛ ni kiɛn. Te ni nuäärä dho̱r kɔn ɛ täämɛ. Burɛ biɛy te ni nuäärä wi̱i̱ yiër. Ɛ täämɛ ja̱a̱ŋ ni te ɣä Pagak ɣöö ŋäc kɛn ɛ cam kɛ buɔɔr dɔr Pagak. Ŋɔa te kuän thi̱n. Ɛ täämɛ ja̱a̱ŋ tin te kä ŋa̱t kä Jɔŋley. Cikɛ jiɛɛn te ni tin te kä Ayot thi̱n. Kiɛ kɛ kɛn nuäärä bɔt tin te kä Ayot kɛ kɛn te thi̱n ɔ. Ala ɣöö ja̱a̱ŋ ci kɛn a ŋa̱c ɣöö thuɔ̱k ɛna cikɛ rɔ mi̱i̱r yikɛ jiɛɛn ci kɛn kɔn kulɛ ba̱ny riɛk a di̱i̱t ɛm. Ɣöö yi kɛn a lar ɛn i̱ ɣän nuääri mi cikɛ jiɛɛn da̱a̱ wä ja̱a̱ŋ wa bikɛ wä luny cärkɛ dɛl la tuɔɔt a lo̱k a cäŋ kɛ liw ba wä tuut ni kɛ thiaŋ a nyɔk. Ciɛ ŋäc riɛt kuɔl ɛma nyaŋ mɔ ca gɔ̱a̱r piny a nuääri diaal. Kɛ jɛn cia thuɔ̱k ɔ ci nuääri ben loc ni jɔk. Amɛn a kuääri ɛn Riɛk Macar jɛ loc ni thi̱n. Ciɛ riɛn mi ji̱ a riɛt ɛmɔ dee a riɛt. Ni̱n ti a beni ci na bi te yak yak rɛy nuäärä. Kɛ ɣöö Gat Macar ɛ jɛn la ba̱a̱y ɔ kä Salva Kiir lɛt a kumɛ Salva Kiir kä jɛn la ba̱a̱y thilɛ ba̱a̱y country. Mi diaal mi dee ciök kɛl te raar ɛ raar bol kä ciök kɛl ɛ jɛ mɔ. Yɛn nɛy diaal den guur kɛ i̱ ɣa̱c ɣöö kɛ ŋa ba ciökun mat kä Jubɛ bia wä bi nuäärä cuɔ̱ŋ la nuäärä. Ram mi wä na kok inɛnɛ tëëkɛ ɣa̱c ɣöö mi raar bol i̱ kɛ ŋu. Kɛ ɣöö nɛnɛ ciötdun kɛl ca rɛc ɛmɔ ciötdun kɛl ca raar kä la̱t yɛn ni ɛ kumɛ Salva Kiir yɛn ɣa̱c ɣöö ni diaal ba yɛ mat rɛc bia wä kä Jubɛ. Bik nɛy duɔth kɔn ka nuäärä tin ti kumɛ Salva support. Ko̱ŋ Gat Macar ɛ raan kumɛ ɛ raan Salva Kiir. Näkɛ ni na baŋ wa raar tëë ɣöö i̱ cɛ thia̱a̱c ko̱ ba na kul näkɛ Salva Kiir. Ba ciökɛ diaal mat thi̱n ɛn i̱ ɣa̱c ɣöö mi te raar bɛ wä kä Jubɛ. Ɛn i̱ SPLA mi te raar bɛ wä kä Jubɛ. Bi duɔ̱ŋ i̱ gaat nɛɛni ti naath raar ram mi lo̱k kumɛ mɔmɔ ɛ ci ba̱a̱y kä ci ŋu. Bɛ duɔth raar bɛ bikɛ wä kɛ rɛc kɛn diaal. Ram mi doth raar, ram mi lar ɣöö kumɛ mɛn te Salva Kiir thi̱n kɛ Riɛk Macar yɛ jiääk. Ba yi̱k woc rɛy wec. Ku jɛ kɔn ci kɔn rɔ bia cam ɛ ciötdɛ kɛɛl ɛ raar yɔ wa joc bä riŋ kun nɛɛni ɣöö ɛ ciötdɛ kɛɛl ɛ yɛmɛ yɔ mi thilɛ kuɛn ɛ bä mi̱th ɛ nɔw. Ci kumɛ ni rɛw bi la̱t kɛɛl ca lar ɛ Yecu i̱ ca riath dhaarɛ ɣöö gɛ̈r kɛ kɛɛl. Ma ria̱c kɛɛl bi yi̱k gɛɛr ɛ bi ciök ku diaal mat thi̱n. Gat Macar ku na dee tuën tuën raar i̱ tëë ɣa̱c wu. Yɛn liɛŋ a yɛ gɔaa ta̱a̱ kɛ mal. O bia kulɛ ŋa̱c a gɔaa ɣöö nɛnɛ mal ɛmɔ mi wee ben cieŋ. Bia ŋa̱c a gɔaa mal lan kɔn diaal. Mɛn dɔ̱ŋ ni ɣöö nɛnɛ mi yɛn wäri mi ŋäc kɔn ɛ kɔn nɛy ti naath ti ca näk cɛ ŋi̱i̱ kä ca näk ɛ 1985 kä ca kɛ lɛ ben näk ɛ nyɔk ɛ te a guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ. Ca näk kɔn näk ɛ kui̱ Riɛk Macar. Thilɛ Riɛk Macar i̱ nak ɛ kɔn. Raan a puɔc ɛ wi̱i̱dɛ tëëri i̱ thilɛ Riɛk Macar mi nak ɛ nak ɛ ni ɣä ɣöö ɛ nuäär. Lo̱k ja̱ŋ ni ɣä ɛ nuäär jɛn bi raan ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛ ɣöö nakɛ ni ɣä ɛ nuäär kɛ ɣöö ja̱ŋ lo̱k ɛ ɣä. Ca inɛ kui̱ Riɛk Macar, Riɛk Macar ɛ raan kumɛ tëëkɛ kumɛ Salva Kiir ɛ vice president kä country. Mi cɛ duŋdɛ wä yɛn cɛ yɛn kɛ kui̱dan yɛn ɛ jɛ kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ i̱ cɛ yɛn dee wä cɛ ŋi̱i̱ cɛ rɔ bar. Ɛ jɛn yiɛn ɛ Gat Macar ɛ jɛ cɛ yiɛn ɛ nɛnɛ i̱ tëë mi lo̱k ɛ kä jɛ. Lo̱k ɛ jɛ kɛ ɣöö i̱ ŋu bar rɔɔdu ɣöö ji̱n ca nɛy ben joc ca ko̱r wä no̱o̱ŋ ɛ nuäär i̱ ca i̱ näk. Kä ŋa̱t i̱ kɛn täämɛ kä kɔn kɛn ɛ lar i̱ joc nɛy ɛ ŋu wi̱i̱ nuäär i̱ ŋu bi la̱a̱c ɔ i̱ nɛnɛ i̱ wi̱i̱ a ko̱r. Mɛ wi̱i̱ nuäärä mobilize kɛ jɛ ɛ jɛn yiɛn ɛ ji̱ ko̱ ji̱n mɛ bat rɔ i̱ ci kuul lɛl kuumɛ thil luɔtdɛ. So ca kɛ jiök ɣöö Riɛk Macar nööŋɛ ni jɛ kɛ ɣöö loyɛ kä position dɛ ɛ raandun ɛ raan SPLM, raan SPLA, raan Salva Kiir ci raan raar cɛ te raar. Mi lo̱k yɛn nuääri wiaa nyieenyɛ kɛ. Riɛk Macar ci raandan, ci raan wehdan. Ca inäk kui̱ Riɛk Macar nak ji̱ kɛ ɣöö ji̱ nuäär. Kɛ ɣöö ja̱ŋ lo̱kɛ ni ram mi nuäär. A yɛn ɣa̱c ɣöö ni diaal te raar bia wä kɔɔr Riɛk Macar mi ji̱n nyieny kɛ kui̱ Riɛk Macar. Nyieny ni la ɣöö ji̱ raan ɣa̱c ɣöö mi tɛɛr ɣöö ɛ ɣɛn opposition. Mi nyieny kɛ Salva kɛnɛ Riek Machar. Cuarɛ nyieny tëë Riek Machar i̱ tëë kɔn a ko̱r. Ëë Riek Machar, Riek Machar. Ëë, ciɛ jɛn. Nyieny ni la ɣöö ji̱n gan nɛɛni ti naath mi lo̱kɛ rɛy wec. Lo̱kɛ ni ji̱ ca lo̱ŋ ni Riek Machar. Riek Machar mi lo̱k dee nyaadɛ lɛ kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Riek Machar mi lo̱k yɛ dee gatdɛ lɛ kuɛn kä ja̱a̱ŋ. Gatdɛ family Riek Machar ɛŋu kuäni jɛn kä ja̱a̱ŋ ɔ every day, every day. Kuäni jɛn, law kuäni jɛn. Mi ɛ jɛn mi nhɔk kɔn. Cɛ dee kuɛn nyɛn wäri. Nyaadɛ ya dee kuɛn nɛy ti naath mi nhɔk kɔn mi yɛn i̱ ci ja̱a̱ŋ ɛ puc. Mi ci ja̱a̱ŋ ɛŋu kuɛn kɛ ni gaat kɛ mɔ, kuɛn nyiäk kɛ ja̱a̱ŋ ɔ. Mi te duŋ jäŋä mi lo̱kɛ dee nyaadɛ lɛ thep kä ja̱a̱ŋ. I̱ nyaadɛ yɛ thil ram nhɔkɛ kä nuääri, nyaadɛ Riek Machar dee ku lo̱kɛ ŋa? Rɛy nuääri. Ram ɛ dee nyaadɛ Riek Machar lo̱kɛ yɛŋ yɛ kua̱r duaar. Ɛŋa dee a lo̱kɛ kuɛn ɛ jɛ? I̱ nyam ɛmɛ cɛ dhok ɛlɔ̱ŋ i̱ ca tup. Ya tup mac ko̱ cɛ dhok ɛlɔ̱ŋ. Ɛ täämɛ nuääri nhɔkɛ ni nyɛr ɛ ciɛw ciɛw. Ɛŋa ɛn la̱r ɛmɔ? Ruac mi jɛ ruac ɛmɔ. Nyaar Riek Machar dee yɛn ɛ lɛŋ ɛ ya̱ŋ ɛ kua duäny ɛ kua cɔɔr ɛ kua miŋ ɛ ŋa dee nyaar Riek Machar lo̱k ɔ rɛy nuääri. Riek Machar lo̱k ɛn ɛ kɔn. Jɛn thepɛ gaatkɛ diaal kä ja̱a̱ŋ kä thep kuän gaatkɛ diaal kä ja̱a̱ŋ. Mi ram mi lat ɛ i̱ nhɔk ɛ kɔn a lar wɛy i̱ nhɔk ɛ kɔn kɛ yɛ. Yɛn mɛ bä lar yɛ. Min ca lar ɣöö ɣän bä li̱w ala nuäär. Kɛ ɣöö ɣän nuäär. Li̱w ni la nuäär gat gua̱a̱r. Cu li̱w i̱ nak ɣä jɔk Riek Machar ɣöö wa wee ɣän. Gat Machar wut ɛmɛ ca näk mëë caŋ i̱ kɛ jɔk du bɛ i̱ jiök kua̱c jɛ cɛ nyi cɛ thilɛ ko̱r mi tɛɛrɛ. Ɣän ta̱a̱ kɛ vice president a jiök yɛn a raar kɛ Salva Kiir juɔcɛ ɣä raar. Ca yɛn näk ɛ kui̱dɛ nak ɛ yɛ kɛ ɣöö lo̱kɛ ni yɛ kä South Sudan kɛ ɣöö bum yɛn. I̱ kɛ ɣöö nuäär mocɛ nɛy diaal. Nuäär luäk raan. Nuäär ɛ ram mi te lɔny mi gɔaa. Jɛn lo̱k ji̱ mɔ ca i̱ lo̱k kɛ ɣöö nɛnɛ te Riek Machar mi ca yiɛn. Ciɛ jɛn. 1991. Kualɛ wä kaan kɛ jɔk ŋa̱t kɛ jɔk ɣöö ba nuääri kulɛ näk. Ɛ Riek Machar a ku tekɛ sijin. Ɛ kɔn ci lɛ näk. Täämɛ banɛ nuääri kulɛ näk ɛ jɔk rɛ ko̱ bikɛ tuɔɔp inɛnɛ. Ɛ ri kuäär a jakä sijin ɛ bi nɛ yɛ ka̱m raar. Ɛ jɛ ɛn kua kɔn lɛ näk ɛ jɛ. Cu wee näk ji̱ kɛ jɔk Riek Machar a nyin kan kan ikun. Te Riek Machar mi näk ji̱ yɛ yaŋ näk ɛ te a dee ŋa̱c näk ɛ ɣä la ɣöö lo̱kɛ ni ɣä ɣä nuäär. Ca näk i̱ ɣöö te Riek Machar rɛy wec gua̱a̱mi. Bat ɛ gatdan mi ca yiɛn ma kuäär mi di̱i̱t dee yiɛn i̱di vice president. Cäŋ jɛ dueer wi̱i̱ ca yiɛn däär wec la wi̱i̱ a yiɛn jɛ ro̱o̱l dɔ̱diɛn. Ma dee kɔn lua̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn lar ɛ gat a gat wa. Ca gat a dee yiɛn ti ni yiɛn ja̱a̱ŋdi cɛ dee gɔaa. Mi tɛɛr kɔn inɔmɔni. An dee gɔaa. I̱ tɛɛr ni ɣöö Riek Machar a bä raar a bä raar kä Jubɛ dee bä raar. Ni ɛ puɔ̱nydɛ yɛn jiök i̱ calɛ jiɛɛn luɔ̱cnɛ kä Pagak kɛ dee lar i̱ wa. Cɛ i̱ dee jiök i̱ wa köör raan kumɛ. Bat canɛ tɛɛr i̱ ɣöö kɛ kɔn nuääri kɛ kɔn nakɛ la nuääri kä gatdan ca yiɛn a luɔ̱nykɛ bɛ latdɛ bɛ cuɔp kä kumädɛ. Ɛ jɛn ɛ banɛ tɛɛr ɛn kärɛw den tɛɛr kɔn kɛ gaarɛ. Ɣöö tɛɛr kɔn ɣöö gatda ɛŋu yieen jɛ mɔ kä cɛ loc kä kumɛ kä ɛ vice president lätdɛ ni nyiŋ ku ji̱n Salva cɛ lät ni nyiŋ nuääri. Ɛŋu yieen raan ɔ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ yiëëth kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ɛnɔ. Kɔn nɛy ti yiëëth nɛy kɛ ɣöö nɛnɛ ɛŋu na̱kɛ nɛy kɔn nɛy ti naath thilɛ position thilɛ yio̱w ti cam nɛy kä ji̱ thilɛ mi ci nɛy lät kä ji̱ jiäk ci nɛy ti thilɛ mi lɛɛl ŋu. Ɛŋu näk kɛ nɛy ɔ? Ɛ jɛn tɛɛr kɔn ɛmɔ nɔmɔ kɔn nɛy tin ci tɛɛr Riek Machar nyiŋkɛ. Ɛn nɛy tin tɛɛr Riek Machar ɛ kɛ yiëëth kɛ ɣöö Riek Machar ca i̱ dee yiɛn Salva Kiir lony Riek Machar a lät gua̱a̱dɛ kä kumädu. A lät ni gua̱a̱dɛ a te ni kä baydɛ. Kɛ ɣöö jɛn i̱ wëë rɛc kɛ jɛ. Cɛ wä rɛy i̱ tëëk ɣöö wa̱a̱ rɛy kɛ kui̱ nuäärä. Wëë rɛy kä ruaadɛ kɛ ɣöö ca jiök wa̱a̱ rɛy wëë lɛni kä position du kä vice president. Thilɛ vice president mi diaal a bol. I̱ kä diaal ŋa̱t i̱ kä diaal ŋa̱t i̱ kä diaal kuäärɛ jɛ mi. Kä dia ba̱a̱y lɛt ɛn nyin kumɛ Salva. Ɛn täämɛ mi joc kɔn kɛ joc kɔn kɛ kɛɛl kɛ Riɛk Macar. Mi ci gat Macar yɛ wä kɛn, okay, dee jiök welcome nyɔk. Okay. Ruac ɛmɔ ɛ ruac mɔ gɔaa ko gat Macar ɛ jɛ nɛn luäŋ wut ɛ cual i̱ Gäräŋ Dama Bior. Ɛn ɣöö nɛnɛ ba kumɛ nɛmɛ ba jek. Ɛn ɣöö ba wɛɛdan i̱ South Sudan jek. Bɛ kɛ te Riɛk Macar kɛ ɣöö cɛ lo̱k ɣöö bi na mat kɛ ja̱ kɛ cɛ kɛ ŋa̱r kɛ ja̱ lap nyɔk. Cianɛ jɛn i̱ lar ɣöö din Gäräŋ. Ci kɔn bi tɛɛr i̱ ɣöö i̱ banɛ mat ɛn i̱ banɛ mat kɛ ja̱ lap kɛ ɣöö ɛ situation i̱ jek kɔn ɛ kɛ ja̱ lap jɛn banɛ wä jek ɛ nyɔk. Canɛ kuɔ̱ŋ ni wä kuɛ ro̱l lan a bä raar. Cäŋ banɛ ro̱l ɛ ben la̱t ɛ jiäk. Den banɛ ro̱l la̱t ɛ jiäk kä ci kɔn bɛ raar bɛ te cäŋ ɛ guaak ɛ wec run. A bä raar. Cu go̱r wä nɛnɛ bi wec wä ruac ci bi jek ci kɔn ɛ bi jek. Nɛy ti puɔt ɛ ɣet million. Dee kɔn yiëth ɛ kɛ kɔn nɛy ti one, kɛ 13 million. Dee kɔn yiëth nɛy ti puɔt ɛ ɣet million nɛy. Canɛ rɔ ka̱m raar. Banɛ ben nyuur. Yäŋ lɛl kɔn rɔ la ben, lɛl ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. Ba ŋa̱c ɣöö te kɔn kɛ wec ko̱ riir kɔn i̱ jɛ. Bat a bä raar. Ca yo̱o̱ tha̱a̱ny ɛ kɛn. Cɛ yo̱o̱ bä raar. Ci kuɔl ama, ci kuɛ ma kuec luänh. Tut kɛɛw ka luaŋni. Gat i̱ diaal ti tekä Katum. A bɛ la liɛr. Nɛy diaal la go̱o̱n. Nɛy diaal yɛ tekä Katum. Cikɛ yo̱o̱ bä raar in diaal. Ŋuɛn mɛny tuëëli. Gat i̱ diaal. Duŋdiɛn ɛ bɛ raar ɣöö ci wec bɛ raar. Tëë ci yiëëth mi wal tëë lo̱k ɣöö nɛnɛ bi kumɛ dan bɛ raar. Ci duŋdiɛn ɛ bɛ raar. Ɛ kɛn ku kɔn ɛ ciɛŋ ɛ jiääk ɔ i̱ ko̱o̱r dɔ̱ŋ i̱ ba wec i̱ ba luɔc kä ja̱ lap nyɔk. Kä kɛn ɛ i̱ ciɛŋ kɔn ɛ jiääk. Kä gaat diaal in ci kɔn kɛ dap kɔn nuɔɔri. Gaat nyiee kɔn. Gaat malën kɔn. Gaat ja̱a̱ni. Tin ci kɔn ɛ dap rɛy nuɔɔri. Tin diaal in thil thar mi thuɔ̱k. Mi yiɛth ɔ kä gɛɛ. Kɛnɛ yiɛth ɔ kä ki̱i̱r. Kä yiɛth ɔ kä gaawɛɛr. Ɛ la woc. Kä kɛn nɛy tɔ̱ näk kɔn tɔ̱. Nɛy den duaak. Tin ci tekä do̱r ŋuan ɛ ti. Kɛ mi ji̱n gat nɛɛni ti naath dee yi yiath kä gɛɛ kä kɛɛr. Mi ji̱n gat ram raan dee yi yiath kä ki̱i̱r. Mi ji̱n gat ram raan dee yi yiath kä gɛɛ. Mi ji̱n gat ram raan dee yi yiath kä guɛɛ. Kɛ kɛn kɔn tɔ̱. Kɛ nɛ ŋuan ɛ ti kɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Te dee ka̱ŋ ɛ dɔw dɔw ni te kɛ ŋɔk ɛ tɛt tɛn ɛ ti. Te te kɛ bɛr ɛ ti, te te jap ɛ ti, te te cay ɛ ti, te te ŋum. Equatorian ɛ ti, te te ja̱a̱ŋ ti. Kɛ näk kɛn kɔn baŋ ɣaar. Ma kuey bil col inɔ. Kuɛ bil ma kuey ma ŋu cualɛ dem. Bil ŋu ɛmɔ. Te tekɛ ŋut. A biɛyni te cualɛ Nigeria ni te bä guänh te kɔŋ te. Kä kɛn näk kɔn tɔn. Nɛnɛ mi a wa i̱ wä na kɛl dee na cɔl wa kɛl. Ya biɛy lar i̱ ɣä ŋuɔt ɛ ɣä raan kar ɛ tuɔ̱ɔ̱m. Cɛn bä kɔɔrun. Kɛn Nigeria ni te ben i̱ gua̱a̱r dɔ̱ŋ biɛ laŋ ni te. Ŋa ŋäc kɛ mɔ kä South Sudan. Te cual i̱ Guinea ni te Bahr el Ghazal te. Bäkɛ ni kä Guinea. Ba ben wec kɛ nuɛ kɛ ji̱ South Sudan. Ja̱ŋ ti ja̱ŋ cikɛ kɛn ti ten ci cua ŋɔk ten. Ŋɔk ɛ ti kɛn la ja̱ŋ ti ja̱ŋ dɔ. Cikɛ kɛn nɛ kɔn ti daw kɔn kɛɛl kɛ. Ti diaal ti kɛ ti ben guäthkiɛn. Yua biɛ laŋ ni ti bäkɛ ni kä Nigeria. Ti cual i̱ a bor teni kɛ ti yiëë.